Tangsalo border amchaini naimwthangno twi Assam Rifle ni General Officer Commanding in Charge Lieutenant General Shri R C Tiwari tei Assam Rifle ni kubun kuchuk ochamarok bai kaisa kokchap pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bisi kolokma jora romwi jail amotwi khe ayang narni bororok yang naro hapaimani issue no twiwi belaino kok bothomao kasajak Tripura hasteni mung. Aboni bagwi koksulchamungni busulungo haste haphangni bumung. O patimungno twiwino tangsalo border amchaini naimwthangno twiwi Assam Rifle ni General Officer Commanding in Charge Lieutenant General Shri R C Tiwari tei Assam Rifle ni kubun kuchuk ojamarok bai Chief Minister War Room o kaisa kokchap pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kokchap pandao phatar hakotor bai India border amchaini naimwthang, border amchaio kwrak morokmung tei talbidal issue no twiwi khlaijakha koklam. Asalni kokchap panda chengnani swkangno hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khum bochop tei sokai yapharmung bai khe borom khlaikha Assam Rifle ni General Officer Commanding in Charge Lieutenant General Shri R C Tiwari. Kokchap panda paimani yagulo sak baithangni social media o post khlaiwi Assam Rifle ni kuchuk ojamarok bai kokchap panda khlaimani mangpili share khlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bureau Report, Chini Khorang.